Televîzyon melevîzyon vejîno ney? YouTube. Diyarbekir ra ma bi xêr, wext weş, şarê ma. Ez ka hela bîn ame, teyare ra ame war, yo embazo ercîyaye, dostê min o. Yanî, ma von se, ma teqîb kenê. Embaz hela ez yeno Diyarbekir, ew yen mi çî ra gen. Cayê teyarexane ra geno. Ma ke ame vêr dikoneyî. Yo xal ma esto weş sonikan vono. Mi va enî sonik de nêbeno ki ez têna guştare bikir. Wa çond embazî zî guştare goş serinê. Ma rê vono. Etya şarkaturî tira vonê nê? Çi? Tirkî bû şarkaturî. Şarkaturî. Aykut Şarkaturî, şar Çolîg o. Cîronê yî zî şarê Diyarbekir kom cere? Hêni ra, Hêni. Ha, Hêni ra. Binde ez telefon kamerayî bedin. Ha. Cîronê ci zî Hêni ra, nê? Ê, Nêribê Axon ra. Nêribê Axon, Abon. Axon. Axon, Nêribê Axon, Zazay de axa estê? Zazay de axa şî, ma her kes keyfê xo de axa. Ha, Zazay ço axa çin o, key xo de axa, nê? Key xo de axa, axa, axa keyfê xo. He. Ê ma ona. Ê şima ona qede. Ez ma diz axa çinî yeb. Yanî ma diz axa çinî yeb. Ê nomey dew ona va. Axay, namê dew o qede bi. He. Axay zaf çî de estê, Kurdon de estê. Kurmancon de zaf estê. Çi ke ti hela bîn va, ti va yo dewicî se kerdo, çiray saet nêdîya? Çiray saet nêdîyo. Heyat xo do feqîr saet newe vejîya, yüz nêdîyo. Dîya çax saet deket tunu kon xo îlegon. Saet kerin cebê xo pê zincîr a. Saet vîneno. Saet erd veyneno, ewnîn, ewnîn, ewnîn nêzon çina. Feqîr nêzon çina. Ewnîn zere di yelqowan wina geyren da. Ecayîb ê şûnû gun, demek badî dûn goşt xo ve veng tira yen. Şûnû dew, saet ben dew, ê dewcû çew saet nêdîyo. Yîn deken xo goş ve, dewcû dûn, dewcû deken xo çew nêzon çina. Vun ya in çina, çew nêzon, ay ya vun vinde vun. Malay dew zonayew. Ha, malay dew saet zono çi ya, zonayew. Malay dew zonayew, muheqeq malay dew zon çina. Neyse şûn bên malay et. Mala gîn ewnîn ewnîn, mala zî nêzon çina. Mala zî nêzon saet çi ya. Nîdîyo heyat xo. Ez nêdîya çina. Ewnîn ewnîn nêzon çina. Mala gêren vun enu. Tira malay ra vunî, vunî zere ra veng yeno, veng. Ha, zerê saet ra veng yeno. Zerê saet. Saet non ver goşê xo. He. Mala saet ben goşê xo ver nûn, ewnîn saet vun çik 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 veng yeno. He. Vun şş, vengê xo mekini. Aha. Eşeret keno, vun vengê xo mekini. Ha, mala vun vengê xo mekini. Saet, saet weyne. Ronû cemaet ben birey dûrî. Vunî şeytûn şîw zere, vun wa zere ra nêvej ma yî bikişî. Yanî von ew çikçikê saet von şeytan o. He, şeytûn dekewt zere. Dekewt zerê saet von bêrê tiya ma şi şeytanî bikişî. Nêzon saet ula. He. Şeytûn dekewt zere, zere di veng vecêno, bê ma bikişî. Hîn saet yew karaw xiş ser ronûnî. O kum ki yeno yew karatun. Saet parça parça. Saet şiknê na qede. Paramparça. Ti weş û war. Umay to ra razî. Umay to ra razî be. Aleyküm selam hocam. Sağ ol hocam, sen nasılsın? Teşekkür ederim. Burası bayağı bir temiz duruyor. Evet. Aykut Hoca. Aykut Hoca zî şar Çolîg o. Çolîg kom ca ra? Çolîg. Çolîg Dara Yenî ra wa. Ha, Dara Yenî ra. Dara Yenî ra wa. Çimon mi ser. Dara Yenî ya Botîyon ra wa. Botîyon ra ti, ha? Ti şên Botîyon yên çi rey? Aslında yena da, dayê min a, senî. Dayê tu yena uca? Dayê ma îşte rehmet abi. Neyse, Allah rahmet eylesin. Ay vermena çok zahmet nêmendene, peynî est ama. Enê peynî ma est, he? Şima ca est. Amûn şin, zaf zimistûn çolmuş, amûn şin. Ti çond serr o ameyê Diyarbek? Sera 1983. Ha, 83 ti etya de. Belê. Ena şakaturê tu ya. Çond serr o xebitnenê? Ena di serre ma, ena. Ha, di serr newe. Aslında iş ma başka yo ca de. Ha. Ena yo iş ma, ena ma van bilek ma eniz de uğraşmış şu an. Ha, tamam. Tede bir şey ya. Hê bî zerre, hê bî zerre. Yo deqe. Bo mi ra çi embazê şima sêrwon kenê? Sêr ken, temaşe ken. Ganî yo. Etya, namê na meheleyê şima çi ya? Meheleyê ma Gaziler. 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 He, tamam. He, he. Kom tiya bu Gazî? Îmkun biyo se biyo yanî, yo şu. Tamam. Îmkun wazen şu, Allah ne. Et yanî tuyî wişkî ma tira vat, ne? Tuyî wişkî, he. Tuyî wişkî. Tuyî wişkî estê. Ha. Bu hengemî Bîngol est. Ha, hengemî Bîngol est. Hengemî Bîngol in. Enî, ha, dema. Enî hengemî Bîngol. Enî ma vun beîf Zazakî, he? Enî ma vatin çi ya? Gom, gom. Ha? Beîf ya. Vom, vom, vom. Vom, vom. Ti zaf încî. Nê, ê Kurmancî vom. Ma Zazay vom, vom. Beîf. Enî vom ya. Zazakî vom. Ey goz. Ey zî goz. Gozî, gozî. Aha, tamam. Başka çi xeyrî? Enî çi her ca ese? Birinc, birinc Qerecdağ, birinc Diyarbekir. Enî birinc Diyarbekir Qerecdağ. Enî goz ê çayê? Enî goz aya Maraş. Maraş ra amê tîya. E, ana pulun faslî aya Ankara ya. Aha, aha, tamam. Bun ay hay, hay dawon ya. Enî hak dawon. Bun hak, bun da yeşil, bun farklı renk da ki istiyor. He, ey qey o qey mi çeynî cewab. Ker, ker neyi var da, ker. He, kerge, kerge çi, çare? Kerge Tirkona? Ha, Tirkona. Ha, kerge Tirkona. Kerge Tirkona wala. Tamam. O mast tabi. Îtya şima mast gên, mast, mast ma virazên. Virazên. Şima, şima şit êrne. Mast virazên. Şima şit êrne, mast virazên. Îtya zî, ha. Bu mayda mast virazên, bu qazun mast, ma teya girnên qarşî. Ha, bu enî kuling est ya, enî kuling pîyer edê şit ê. Şit girê. Şit, ega bide ben se, ma girno. Ben yo derece ben seyerde, ma cüz ma mast kên ermiyo, ma omî kên. Ma amî kên, amî kên, he. Amî kên, ben mast. Ben mast. Roj bîn miletî ra gêrena. Ene îtya girêno. Ene îtya girêno, he. Aynen. Enî embaz karkerê, karkerê. Zazakî nêzon herhalde. Nê, Zazakî nêzon. Zazakî nêzon. Nê, nêzon. Kurdî zonî ya? He, Kurmancî zon. Kurmancî xeber da. Kurmancî xeber da, ser çava. Wera quwet be. Ben ikisini de bilmiyorum. He, tu her du jî nizanî. Tamam. Çimon ser. Eke embazê şima yê ser kên, Aykut embaz ke ma rê yo sonik von. Yo sonik ke rîya ra mi wextano çî ra guret. Cê tayarexane ra guret. Mi rê yo sonik rîya ra va, ez pê 20 deqe ya. Bêtî ana kişte bîn ma eca. He, sonikê tu guştare bikin. Îtya amnon çin ya, tu newi viraşt, nê? He, ma newi viraşt ya. Ha, enî kueşi newi viraşt, he? Kuşe kahvaltı yok. He, îtya cê ara o, ara do. Arayı. He, cê arayı. Arayı, he, ma araya. He, ma tîya araya o kên yanî. Araya kên înşallah. E, tamam. He. Aykut bira, ke Ti xêr silamet amê Diyarbekir, çimon ser amê. E, wele, saro çim weş ê, seba tîya dernegê Zazon est bina a. Saet yo program est, ê zameya. O semeda. Eke ti e yo mesele tu va ya, di hem mesele tu rîya ra mi ra va. Tu va yo tene von canlı yayın ken, ganî program ken. Nî? Von, hani wazen vajê ki veng yeno nîye. Yani, hani deneme diyorlar ya. He. Onları mayê xo rê telefon ken von, von se? Von nê, ho dardir, şin dardir, şonaytî ken, şono, şono. Şono, tamam. Dar, yani şono nîyo esa, şin dar kê xo dir. Dar kê xo. Dar şono ard kîye, yani qarşî dew. Aha. O, ama in dewrî reso cara, binê kelemû vona, Zazakî von. Ê. O bacû vênan deq von dayê. Von hala o. Von vey mi waş. Vey tu waş, ha, dayî ya, dayî xo ra vira vey tu waş. Dayî xo ra vira vey tu waş. Zeyna vira waş. Ê. O biz, von mêrik şin dîna şin dardir, yani qarşî dew. Von wextek înson sıkıntılı, non çinyo burî. He, wext feqîrî bû. Wext feqîrî, non çinyo, ha, xele çinyo, kurik çinyo. Kîye dîya yo roj ard pote, yo roj xele pote, yo roj kurik pote. Ha, yo roj ard, yo roj kurik. He, kurik o. Wext roj. Sere xela bû. He, wext roj, yani qarşî dew vênan dayî, eger roj non în kurik usu, de xo ra nengo çînan von. Qey tu kurik pot. Ha, eger non kurik bi, lengo çînan von. Nengo çînan de, de, de. Ew semed ven, ven don. He, o vacû eger wext vênan dayê von, dayê non ma xele ya kurik. Eger dayê va xele se, ca govend, têra govend ken von de xane, ya ma non ma xele cane, ya ma non ma xele, ine kêfî ya na. Xele kêfî ya. Eka înson yemek begum nîken. Her roj eyn yemek pêşen, her roj nîza eyn çî poşt. Yani verco însano yemek nê nonî dên ha. Eyvallah. No çinî bur, ya no çinî bur. Elhamdülillah ke însan. Dinya de nê daha az sıkıntı esta, sıkıntı hiç zaman nêqedîna. Eyvallah. Holîya dinya, yanî holî sone ya çin ya. Eyvallah. Çenek însan durumî hol daha zaf holî wazen. Daha na zaf wazen. Eka mi sê verse eka daha hol ama tiş pers bike, millet vana eka însan ho vêşon, erebeyî çin o. Keyî çin o, kîra do. Ho kîra de. Hema nizo jo qalin, perê qalin çin. Perê lazim î. Însan, bi xeyrê ma zaf însan mird nîben. Mird nîben. Sonî nîna. Ancak ti dî yo qalê ma Zazon esta. Vatên ancak erd, vato merim merim erd çinî ken mird. Her. Ancak çengek her çinî însan. Çeng yo, çengê her ancak çinî. Yoksa însan çinî mird nîben. Eyvallah. Evet. Neyse, şima ser amê, ma tu teşekkür kên. Ez teşekkür kena, semê şima zaf ercê mi siftê program diz va. Yanî hela yine Diyarbek, Aykut ambaz, mi ra von ek ti amê, ti mi ra vaje ez ame, vona gunê xo keno tu min. Ew seme samî, ez hela yine vona Aykut ambaz, ti eşkê mi çî ra cey tayara ra bî. Ko guştere ma kerd, ma hemin silom kên. Allah hemin işin raşt biyar. Allah hemin çimîn mird ker. Amîn. Sağlık, sıhhat de hemin. Mi ra vaj kama ma sîyer ke. Süleyman Ertuğrul xur Çolîgij. He. O hem şaîr ma Zazon o, hem nuştox o. He. Ömer Faruk Ersiz wiz Çolîg ra. He. Ew birê me ra sîyer ken. He. Ew şaîr ma o, çer ponc kitabî yê estî. Çe kitabî ci gurê? Wela buna mi nîgurê. Şu kitapxane bigir. He, înşallah. Ömer Faruk Ersiz kitabî yê şîîr estî. Înşallah. Hacı Özçelik ya ma sêr kenê, Fatma Dalgıç Dêrsim ra ma sêr kena, Murat Özçelik vizê ma pîyet ho Antalya de o ma sêr ken. Esat Paradîs ho Antalya de ma sêr ken. Hüseyin Çelik, ha, Zerweş Deza ho Antalya ra ma sêr ken. Neyse, wext weş. Inî di heb sonik, şima watonik. Naz Diyarbekir emînî silom kên. Şima watonik ona normal vatê. Dahana weş. Ke binê ganî program de şima bî heyecan. Tabi, aynı tabi şey. Tamam. Xatir bi şima embazê. Embaz tu Zazay? Ti Kurmancî ser çavê. Eyvallah. Abo şima vînê Zazay ma hem pîro zonon zon. Kenî Kurmanc ra vaj, embaz ti Zazakî zon, nizonî? Zazakî nizanî. Ez Zazakî nizanî, be Kurmancî zanî. Ha, tu Kurmancî zanî, he? Kurmancî wanê me. Tu Kurmancî wanê, he? Peki, şima hûn Zaza ra çi dibêjin? Zaza. Zaza. Hanî hûn dibêjin Kurd Zaza yan Zaza? Kurd Zaza. Ha, hûn dibêjin. Tabii, Kurd Zaza. Ha, hûn dibêjin. Tamam. Zaza. Çünkü zaf Kurd dibêjin ku, hanî dibêjin Zaza, dibêjin, mesela, bêjin tu. Kurd nabêjin Zaza, bi xwe dibêjin em Zaza, em ayrî ne. Ha. Zaza xwe wa dikin. Mesela Kurmanc, em dibêjin Zaza Kurmanc. Belê. Ama em nane mesela. Zaza Kurd. Belê, em Zaza ne, ne Kurd dibêjin. Zaza, Zaza, Kurmanc, Kurmanc. Aynen o kadar. Aynen, o xelet e. Tamam. Wext şima. Wele, zaf bicî. Tamam. Her wext şima weş ê. Dema te jî baş. Mêze, te ra tişt bêjim. Ez Kurdî rind zanim, tu Zazakî zanî? Lê, mêze. Mêze. Tamam. Deza, Zaza zibûn bûn tarîx dest. Zazakî zaten deha vernîya Kurmancî da. Aynen o kadar. Ti zaf bicî, tamam. Weş û war.